Lagi asik ibadah di tanah suci tapi keganggu batuk? Jangan panik. Cukup bawa 3 obat ajaib ini dari dapur rumah kamu sebelum berangkat. Pertama, kencur, kecil tapi sakti. Potong kecil-kecil, cuci bersih dan simpan di wadah. Kalau mulai gatal tenggorokan, tinggal kunyah dan telan sarinya. Efeknya langsung plong dan melegakan pernapasan. Sebelum lanjut, subscribe dan like supaya dapat pahala dan didoakan masuk surga. Amin. Kedua, bunga belimbing wuluh kering. Ini rahasia turun-temurun. Tinggal seduh dengan air panas di hotel. Rasanya lembut dan ampuh banget buat ngusir batuk berdahak yang membandel. Ketiga, garam. Sederhana tapi wajib. Campur sedikit garam ke air hangat untuk kumur-kumur setiap pagi dan malam. Ini cara paling efektif buat membunuh bakteri di tenggorokan akibat debu di sana. Hemat tempat alami dan mujarab. Ibadah jadi tenang, suara tetap terjaga. Share video ini ke rombongan umroh kamu ya. Sudah sembuh? Belum tulis di komentar.